Pini town hall with leaders, panel discussion on current political issues of Karbi Anglong. Arsik jit pen kacheng mai ponji, mate discussion ke do ponji along. Nang litum kadok awe phan nilihin pen, suri suya kardom nang pa jiriglo. Lapen tu ning thelo, nang litum labang so panel discussion abang. Isi discipline, lapen decorum maintain pensi, ilitum pacun longpo. Lapen nang litum stamen nang sirap dunik po pusin ilitum moderator bahiniahin penang litum panang chuning riglo. Lase house rule mate labang so panel discussion ahot, especially nang litum kadok awe kopi si litum ining cibi nangji, kopi si claim nangji labang jasemet pet nang lituman nang athan gangtung lagala hello. Disiplin lapen decorum bang maintain igwek nang po nang litum nang limenang adim cing ni wet pen arjudun wet lapen tu jasemet pet nang litum han isi kacuning rigang tung kadok awe audience aphan lak ke lapu hello dak panelist atum alang litum lam ning je bo mahut nang litum ki huri tun de jip han clap ki pidun de jip han richard deb dun de jip han nang litum Richard dep nang po alang li panelist ke bang ahut lapen panelist dak pen tang det alang li aport tang det pen ke dam ahut labang suang bong nang litum jasemet pet pen disiplin nang po lapen komen ki pidun hadak pen nang litum komen pidun tap nang ne ilitum che respect seroy nang yin ilitum at least discussion la so pindi labang suarni July 15 2024 abang ke isi golden era golden isi a color pen litum togik nang karbia furki molong ilitum aphan destiny karbia destiny apudha litum penangan chengwai ponji la soposi at least labang so a discipline mang ke maintain pon posining thelo lapen isi nang panelist tumhan kadok han sistame tuning riglo nalitum aphan 15 minute krep ho apor nang pigji question hini ke thom bagdo igji lasinang litum ta specific laso a question ateng penang litum sistame than pachini po tuning riglo lapen thu particular panelist ke bang kon ma panelist do ekji anutin mas same audience pen same nang litum jong si question kar jukang tung pulote apor nang litum han doji ekji bon sistame dakta isi condition do panelist pen inu da panelist pan bang thoman weji kar judun longji only bang thom la bang nang litum ni richi rung nang poni litum to mama si kar juik ji ma punar juik pon la pen nang litum richi rung ik nang po lapen nang litum a question na bang ke lecture kali specific copy si karjuji ma within 30 seconds nang litum a question bang ke pajudik nang ji lasi ning thelo nang litum kadok awe sabe nilitum bahini aphan nang cherap donik po lapen pini labang sorni 15 July 2024 bang ke karbia furkimo phan isi mesen a message lapen isi mesen atuar ilitum a destiny aphan isi mesen alam mesen atuar riblong po pusining thelo lasi nona bangke nili long moderator doiklang alasi alang lipansi puthot ar pupiklo la panelist atum lamning yedet pen kuison karju tum do po sita alang ke thak dun bang ke thak dun hut bang minute ke thomang bang patang nang po ma minute si patang nang po minute siang bang patang nang po alang li ke thak hut bang jong sa thang ta thak det pote chok sitet po lage la si alang li tum reply huda bang apor pakom hek pensi reply pinang po la pen mohet pen da alang li moderator inut bang ningjelo je komani phan ke support pen richard dep nang ni apena komani jong si pachilahi pote la richard dep mil hela mange la lega frek lo ingnek long lo na sinon ke chengsi panelist ilitum kaching hon MP omor sing tiso alang lipan ndakan ke wangi pan chuning ri lo
MP ke hai ke chingsi nangli ke dam tong Lokasabha election long che pahai pon pot nangli phan kurang thu pajirik lo congratulations lapen isi congratulations mang lapu hello ke dam tang MP election hai ke 3 autonomous district ST parliamentary constituency pu standona patai bang ke 6 dipu parliamentary constituency pina selasti 6 dipu ben ke nang hilo ke manteng MP la sopat aku congratulations nang pilo lapen aku nangli phan congratulations nang pi aku iselam thedolang la bang ke karbiang bong soal lupen DC ke mantenge nangli hemasorlo la sopota nangli phan aku congratulations nang peiklo to ente non litum pangcheng ponik na sai la soprang nili nangli phan nangli pen ke chingki jalam thikla puhilo kedam tang Lokasabha election hut campaign hut jasemer ke campaign hut nangli phan e jaga tum nang nek choi tadulo nang puto tadulo isi bangke article 2442 la soputhak nangli phan nang puchoi dolo la pen social media long labang trolpik lo si la soputhak nangli phan nang pu bangke article 2448 pule puthek the MP ke konsong ke man thekpo hada ke konsong lo lam ning je dun thekpo pula sonta nangli phan akoi nang pi la soputhak nangli ko pilo pui ji nangli tum phan choro par pik lo la pengai tum kadok weta chini lo pinida ka che tongan ke thekriya tum saide lo aja tunga doctor ta dolo doctorate ta dolo Padmasri award ke longa tumanta dolo ta ili tum kadok we ka che tongan ta pini bange constitutional expert kali ta ili tum view bang che share seroi nang pusi ili tum view la pen opinion bang che share seroi nang la pen rat along karbiang long karbiarat angbong ahok pet alam ke ponji labang support nang litum